Аҵыхәтәантәи азыҟаҵарақәа хыркәшоуп, гхак ҟамлароуп, зегьы азгәаҭоуп, асасцәа ртәарҭақәа, акамерақәа рыргыларҭа, досу ирзалхуп аҭыԥқәа. Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин иусбарҭа аҟынтәи Сергеи Кириенко зхадараҿы дыҟоу аделегациа ахаҭарнакцәа, Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоев, ацҳаражәҳәаҩцәа, адипломатцәа уҳәа хыԥхьаӡара рацәала Ҳаԥсны иаҭааит иахьатәи амш рхы аладырхәырц азы. Атәыла ахада напхгара аҭарахь инеира иазку ацеремониа уажәымзар уажәы иалагараны иҟоуп. Агәырӷьаратә еилатәара зхы алазырхәырц азы Аԥсныҟа иааз асасцәа маҷ-маҷ аизара иаҿын. Иахьатәи ахҭыс зегьы еидырныҳәалон. Жәаҳәарада, ари хҭыс дууп ҳажәлар рзы. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идырҳәало ргәыӷрақәа рацәоуп. Аԥсуа дахьыҟазаалакгьы иԥсадгьыл аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа дрызҿлымҳауп, рхьаа ихьаауп, ргәырӷьара игәырӷьароуп. Ацеремониа рҽаладырхәырц азы Аԥсныҟа иааит Ҭырқәтәыла иҟоу ҳдиаспора рхаҭарнакцәа. Дара ирҳәоит ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә политика шымҩаԥнагоз, иҷыдоу ахылаԥшра шрымоу. Иахьа Аԥсны хадас иалху Бадра Гәынбагьы ргәыӷрақәа шидырҳәало. Ҳаԥсадгьыл аҿы абзиарақәа ҟалар ҳҭахуп, шәҭы какаҷӡа иҟалар ҳҭахуп. Ҳадиаспореи ҳаԥсадгьыл аҿы иқәынхо ҳашьцәеи реимадара, реибабара, арҿиара, реизҳара, ҳаԥсадгьыл ареизҳара, арҿиара, убри азыҳәан иамаҭәахәу аусқәа аҟаҵара, ажәлар, нас ари аполитика ихылҵуа, иаҭныҵуа еимакы-еиҿакқәагьы џьа икажьны, игәыдеибакланы, ҳгәыдеибакланы, аизгәаарақәагьы кажьны, убас ала, иара ҳҳәынҭқар иалырхыз ахадагьы убас ишымҩаԥигогьы агәра згауеит. Кавказтәи ахеидкылақәа рыхьӡала, снапхгара ахьӡала зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, рысалам шәасҳәауеит. Имҩаԥысуа еизарак аҿынгьы аԥхьара ҳаунаҳхьаз азын даара гәахәала ҳхит. Кавказтәи ахеидкылақәа рыхьӡала, рымчала имҩаԥысуан иаау акультура иазку, аспорт иазку, аимадара иазку аусқәа рҿын иҳалшауа иацны шәаанда ҳшгылоу хымԥада ишәасҳәарц сҭахуп. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба инапынҵақәа рынагӡарахь анеира иазкыз агәырӷьаратә еилатәара хацыркын аҳәынҭқарратә бираҟ аҩнагаларала. Иҩнаргалоит Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ. Вносится государственный флаг Республики Абхазия. Анаҩс агәырӷьаратә еилатәара аиртит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциеи алхратә закәанқәеи инарықәыршәаны хәажәкыра 1 азы имҩаԥысит Аԥсны Ахада иалхрақәа. Адунеи жәларбжьаратәи анаԥшцәа зегьы ишазгәарҭаз еиԥш, алхрақәа мҩаԥысит иара убас жәларбжьаратәи азинтә нормақәа инарықәыршәаны. Иазгәаҭатәуп ҳауаажәлар алхрақәа даара ҭакԥхықәра дула ишазнеиз. Убри ала иаадырԥшит агәыӷра аҳәынҭқарра аҿиареи атәылауаа рыбзазаашьа аиӷьтәреи амҩа шанымҵуа. Ажәлар ԥхьаҟа изго аиҭакрақәа ирзыԥшуп, аус дуқәа ҳаԥхьа ишьҭоуп. Лымкаала исҳәар сҭахуп, Жәлар Реизара Апарламент Аҳәынҭқарра Ахада Аԥсны жәлар рзы ихадароу иабжьгарақәа рыдгылара ишазыхиоу. Аминистрцәа реилазаара ахыбра аҿаԥхьа ишьҭоу ауарҳал ҟаԥшь дықәсраны дыҟоуп Аԥсны Хадас иалху Бадра Гәынба. Иара иааира иазыԥшуп зегьы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадас иалху Гәынба Бадра Зураб-иԥа ҭоуба уразы дааҳаԥхьоит. иалху Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, акомендант амаиор Аҩӡба. Ҭоуба зуеит, сымч-сылша, схы-сыхшыҩ, сыԥсҭазаара зегь сыԥсадгьыл, сыуаажәлар рымаҵ аура ишазыскуа. Сыжәлар ирымҭаны снапаҿы иҟало амчра, ҳҳәынҭқарра Аконституциа, иахьатәи уи амш, уаҵәтәи уи аԥеиԥш рыхьчаразы схы ишазысхо. Жәлар рылахь соуааит, иԥшьоу абри ахықәкы сацәхьаҵны саныҟала. Иа Анцәа ду суҳәоит, сыԥсадгьыли сыуаажәлари рымаҵ аураҿы амчи алшареи суҭарц. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иқәгылараҿы иҳәеит, ҳтәыла иҿыцу аԥхьаҟа иҿио амҩа ишаныло. Сара иахьа снапы зласкыз аус аҿы ҭакԥхықәраны схы иадысҵоит сыуаажәлар рзинқәа рыхьчареи ҳаԥсадгьыл ԥхьаҟа агареи. Еснагь ҳааигәа иҟоу Урыстәыла аҳәынҭқарра рыдгылара ҳныруеит, иҳәеит Аԥсны Ахада иқәгылараҿы. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу асасцәа! Ҳаԥсадгьыли ҳауаажәлари рымаҵ аура иазку, иԥшьоу аус ансыдыскыло аминуҭқәа рзы даҽа аамҭак еиԥшымкәа исныруеит схы иадысҵо аҭакԥхықәра. Исырҭаз агәрагаразы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы. Имариамызт имҩаԥысыз алхрақәа, аамҭала ирыцын аиҿагылара. Аха ҳажәлар ишырҟазшьоу еиԥш, иаадырԥшит аҟәыӷара, аԥсадгьыл аԥеиԥш азхәыцра. Иара убасгьы агәырӷьаратә еилатәараҿы иқәгылоз асасцәа иазгәарҭоз акы акәын, аԥхьаҟатәи аусеицурақәа рыҽшдырҭбаало. Урыстәыла Ахада Владимир Путин иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит Урыстәыла Ахада иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко. Отношения между нашими странами развиваются в духе дружбы и союзничества. Рассчитываю, что ваша деятельность во главе государства будет способствовать их дальнейшему упрочнению. Братские народы России и Абхазии связаны общей историей. В Великой Отечественной войне особое непреходящее значение для нас имеет вклад абхазского народа, многонационального народа Абхазии в нашу общую победу. Отмечая важнейшую дату, россияне и абхазы воздают дань благодарности и уважения героическому поколению победителей. Приглашаю вас, Бадра Зурабович, принять участие в торжественных мероприятиях по случаю 80-й годовщины Великой Победы в Москве 9 мая 25-го. Агәырӷьаратә еилатәараҿы ирацәан аԥсуа жәлар рганахьала азеиӷьашьарақәа. Аофициалтә хәҭа анхыркәшаха ашьҭахь Аԥсны Ахада Бадра Гәынба асасцәа хаҭа-хаҭала дрылсны аԥсшәа реиҳәеит. Атәыла ахада Бадра Гәымба анапхгара аҭараҿы амчра изҭо атрибутқәа, абираҟ, аштандарт, амҳәыр, алабашьа, аҳәа ҩнаргалараны иҟоуп иара иусурҭатә уадахь. На месте. Стой. Шагом. Марш. Товарищ президент Республики Абхазия, начальник караула, задача выполнена. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.